¿Cómo están? Espero que estén muy bien. Hoy tenemos un nuevo invitado. ¡Coffee! ¡Hola! Bueno, vamos a hacer la receta del slime, que es con champú y sal. Y un recipiente y una cuchara. Vamos a primero echar el champú. Vamos a echar un poquito porque yo no sé si funciona o no funciona. Es apenas como para mezclar. Ajá, ahí. Ok. Y vamos a agarrar sal. Una cucharadita. Vamos a ir mezclando y mezclando. Mezclando y mezclando. Y vamos a llevarlo a la nevera. Y lo llevamos a la nevera. Y por mientras vamos a hacer otra receta. Ok, voy a traer los materiales. Chicos, ya conseguí el gel. Y vamos a agarrar gel y vamos a echar en la taceta. Aquí en este vasito. Creo que sí es gel de esto, ¿no? Y vamos a echarle sal también. Pues ya le sale. Vamos a ver si nos va a salir. Eso no es nada de esto. Esto no funciona. Es que se suponía que cuando no lo mezclaba le salía. Creo que esto es para las manos más que todo. Bueno, esta receta no funciona. Entonces no la hagan. Ya vuelvo, voy a traer el otro. Así vamos a ver, chicos, el otro slime que antes habíamos hecho. Vean. Vamos a ver. No nos funcionó. Y dicen que también tenemos que echarles esto. Creo que es un poquito que se tiene que echar, ¿no? Realmente no sé si no funciona. Porque es que se tenía que decir así, ¿no? Esto no parece nada slime. Esta receta no funciona. Bueno, chicos, espero que se suscriban, denle like y no hagan esta cosa porque no funciona. Hagan esta receta porque no funciona. Entonces, suscríbanse, denle like y no lo hagan. Bye. Denle like, suscríbanse y comenten.